na nodaru serekali namaki ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara tale ga na dau digitaka toka na Viti FM me itokani tomani tiko ni kena qaravi toka na itavi ena siga vinaka nikua. Na nodaru serekali ena siga vinaka nikua, qo na kena ivola o Tinai Sereana ena koro vakaturaga o Nadelei mai Tavua. Na kena iulutaga tiko na veidomoni rui mosimosi. 1987 daru a veikilai kina, bucini na veidomoni rui kamikamica. Nadelei na koro meu tukuna me matata, toka e ruku ni ulunivanua ko Nadarivatu, Vatukoula, e Davo e Babana. Koro oqori ko a gade voli kina, lako vata kei na nomu biu baca se bati ni siwa. Matai ga ni yavi sa hook na ika, $10 note e davo koto kina. Vuku na Kalou ni vunia na ka, tau nona lewa, o cei me na coqa. Duatani nomudrau vakanananu, ka duatani na noqu lewa, nomudrau sui ni sarisari, au na digitaka ga. Yaco na gauna me daru sa dui vakawati, ko laki wele veikarua, mai noqu iyau voli na tagi. Wainimata oya, sa qai vakamatanataki, meu laki vuli ena tabana ni veiqaravi. 2010, 2016 na yabaki mosimosi sara. Mai takali kina na ivukevuke yaga se ko noqu marama. Noqu matavuvale ravuravu o Winston mai yasana kadua, biu ko i au, ko ta me sa lako vei kequ ikarua. 2010, 2018, 2018 me daru sota tale kina. Daru veitarogi se vakacava na bula. Tautauvata ga nodaru sau ni taro, daru tukuna, o i au, au sa na tu taudua. Tekivu tale nodaru veimositi, na noqu talevoni me tata qiriqiri. Ko taroga se cava, mo sa biu matanigasau, au sauma yani wawa, au se bera ni vakarau. 2024 ena vula o Feperueri. Ena talevoni me daru veitalevi. News ni lomaqu me sa ceburaki, au sa vakaio nikua meu laki vakasaqa kemu yani. Gasau ni dakai e vanataki mai ena gauna vata oya. Laudonu ki uto mai Katela ka mavoa vakaca. Au lutu ka duri, au tataivatia, ia noqu uto, au keveta tiko ga ni rau sota na tako kai savatu ravarava ni rau ibole mo ni kila. Ko vosa mai ko kaya au sa kere vakasuka. Tomana nomu vosa mo vaqara tale e dua. Au sauma ena mosi sa sega ni rawa niu qai suka. Ni sa kunati au nomu itovo kei na nomu ivosavosa malua. Au cikevi iko me vaka ga e dua na gone. Kau sauma mai na sega ni rawa qai laki moce. Off mai na talevoni qai duri tu ena levu ni mosi. Lomatarotaro, tuturu ni wainimata, laiva me drodro me otioti. Au baci sauma nomu qiri ena vula i gasau. Ko vakamamasu mai, isa tako, au kerea mo vosoti au. Tauvimate levu ya na vu ni noqu vakasuka, ia oqo au kila niu sa qai bula. Ena mada mai Ba ko kaya mo laki vakabulabula. Oti mo yacovi Nadelei, ka me daru na mai vuka. Buyabuya nomu koro, au bolea, isa le dua, au wili siga ka masu Turaga, ni vakalekalekataka na gauna. Aspen Hospital mo sa laki curu kina. MRI e Nadi, mo laurai se cava na vuna. Kunei na mate ni nomu sui tu e sa kavoro ka luca, paralase na tolomu, me yaco sara ki yavamu ruarua. Lautoka Hospital mo curu tale mada, sasaga na vuniwai, isa sa sega ni rawa. Curu sui na kensa, na ivi sa sega ni cakacaka, tau na lewa mo suka ki vale, ia mo kua ni dau rarawa. Suka ki vale mo sa qiri mai. Tako au kerea meu mai laurai. Au vakasosolo sara meu laki veiqaravi, raw diet program mo lakova, ka me vakatotolotaki, deu bera meu calati iko noqu daulomani. 20 kece na siga ko a kana droka voli mai. Serau ni matamu, totoka na kemu irairai. Noqu marau, au sega ni kinoca rawa, au rai ki lagi, ka vakavinavinaka. Veisau na program nomu gacagaca me sasava. Liver flush, qori na yaca keimami dau kaya. Ni flush oti, meu wawa ka meu sarava. Veitaravi noqu masu, Tamaqu, me bula noqu turaga vinaka. Lewa ni Kalou meu vagalala mada, dua na siga veimama meu yali e yasana. Voqa lesu vei au na vosa ni Jiova na Tamada, niu na kaciva nomu ka talei mo kua ni rarawa. Tukutuku ni leqa sa vakaraitaki. Au curu ena rumu ena mosi kau vosa tagitagi. Ni mosi qo dua au na mate vata, ko sa kauta dina na yaloqu, isa tamai Veniana. Au tekiduru ka masu ena levu ni tagi. Mosi ni yaloqu tamaqu, au kerea meu lomani. Vosa ni Kalou ena dauvunau e kaya, mo kana ka gunu ena reki ka marautaka nomu veiqaravi, au ciqoma kau sa vinakata. Moce buyabuya mequ sa dogo, mequ cegu i lewa lei na laqu koro. Mataqali na Vuinoji, tokatoka na Iroso, na delai na koro, qu mai susu boto. Ia vei kemuni na dau vota tiko mai na siga vinaka edaidai, vakaciriloloma na serekali oya, mai ciqomi rawa tiko ena nodaru iwase ni gauna ni vakatawa ena mataka vinaka nikua. Vola na nomu serekali, qai email taka mai vei au, maria@vtfm.com.fj. Veimama ni 9 Moniti kei na Vakaraubuka, qai dau nanamaki tiko mai kina na kena rogoci ena nomu sala ni kakaburaki na Viti FM. So vakanuinui vinaka na qai namaka tale tiko mai na nodaru serekali.